дәстүрлі осы кешімізді өткіземіз. Енді жылдағы өткісіп отырған би өнеріміздің, би кешімізге арналған бүгінгі күннің ерекшелігі мол деп айтып келеді. Біздің мына қазақ ауыл шаруашылығы білім және ғылымының қарашаңырағы қазақтың ұлттық аграрлық университеті бүгін мына ерекше тамаша мерекеге өз құрметімен келіп отыр. Оны айтатын ерекше орны бар. Биыл конституциямызға 25 жыл толып отыр. Осы еліміз конституциямыз 25 жылдығына ұлы дала еліндегі оның төрінде орналасқан қазақтың ұлттық аграрлық университетінде осындай қыздарымыз білім алып жатыр. Осындай қыздарымызға біліммен қосымша ерекше мәдениет беріп үлкен тәрбие жұмысын жүргізіп отырған бүгін мына бануға ерекше рахметімізді айтуымыз керек. Менің университеттегі осы саладағы басқарып жүрген, үлкен қызмет атқарып жүрген орынбасарларымды шақырайын деп отырмын. Есенгелді Мұжанович, өзіңіз бірге келіңіздер. Қазір біз ерекше бір марапаттауымызды өткізейік деп отырмыз. Мен мына 25 жыл конституциямызға деп бекер айтып отырған жоқпыз. Университетіміз былтыр ғана 85 жылды мерейтойын атап өтіп отыр. Соған байланысты біз мына ғылыми кеңестің шешімімен арнайы Бану Тұрғынбаеваға өзіміздің марапаттауымыз. Осы қазақ ұлттық аграрлық университеті не жалпы Қазақстан Республикасы білім, ғылым, мәдениет өнеріне сіңірген еңбегі үшін айрықша медальмен марапаттайық.